Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisá BQ. Orguyoso di nos herensia. Publikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Televidente, felis djasabra, bon bini na Beku, bo programa di kultura, di historia, tambe programa di naturalesa. Nos ta den studio aktualmente. Manera tur djasabra mainta nos tin Boris na control, nos tin colega Chon Teodora, nos tin dos invitado, of mihor bisa nos tin tres invitado, dos den cas, un pafo di cas. Anto nos ta bay combersa cu nan tur djis aki rato, pero nos hendenan den Zuid ey laga nos Saluda boso pa no pensa ku nos a lubida boso. Ta spera ku tur kos ta bon den Zuid ei, ku hende nan a drumi lanta bon. Anto ku nos ta prepara awe ta un dia nobo, e dia nobo ku ya nos tur ta kontentu ku nos por a mir'é pasobra tin hopi ku no a mir'é. Asina bida ta, un dia bo ta drumi, nos tur dia nos pone kabes riba kusinchi nos ta drumi ku un speransa di mira e dia nobo. Desafortunadamente cada bia cu nos cera nos wowo nos tur no ta sigur, nos no tin e garantia cu nos ta mira e mañan. Pero nos aki ta awe anto nos ta contento. Nos ta yama tambe bon dia na tur nos fanaticonan esnan na cas aki rond Boneiru anto esnan pafo di nos frontera. Leo ya cu continuamente nan ta haci contacto cu nos pa nos sa cu nan ta ey y manera a bira custumber cu tur djasabra mainta mi ta saluda nos amigo piscadornan tambe. Djasaya nan tur cos bon pasobra pa kere cu hende no ta kere of bo ta kere nan ta pasando un hard time. Nos tur ke come pisca pero a bira dificil pa nos yega caminda ke pisca ta. Pero Chon Teodoro, mi colega, moro Chon, con ta? Bon dia Buis. Mi tin ku korigí nos oyente di bia pasá ku bisa ku Buis manda kuminamentu. Pa kolmo m'a m'a kue e grabashon, m'a skuch'é ku Buis a bisa ku mi di por ta adelante un tiki asina muchu trempan. Tende Buis bisa esei. Ke men bisa Buis no sa faya. Mi ta kere awe tambe ta bira un djasaba hopi agradabel pasobra awaser a kai dos tres dianan aki serka nos anterior ei kaminda Kurason di Boneiru ta bati. Mi ta kere nos lo haña un djasaba uniko awe trobe. Nos ta. Manera Buis a bisa nos tin un invitado tambe pa fo'i tera. Nos a spera ku e e komunikashon lo por keda stabil pasobra e dianan aki komunikashonnan ta manera nèshi araña no pasobra futbòl ta den nos mi sa kon hendenan di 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 e komunikashon aki ta hasi pero ta hopi informashon tin ta drai rònt. Nos tin un hende tambe hopi bon dokumentá sintá nos dilanti aki. Mi sa kon e tempunan e ta kòrta kos den korant, plaka kina, pero awendia ta mi sa kon e ta hasi ku e tur e informashonnan ku Kòrsou tin awor aki mundialmente mira. Pero nos ta bai wak te kaminda nos por awe di e pasa den e un sun ora aki ku lo ta manera un minüt pasobra ta hopi informashon nos e purba handle den un rati i ora asina aki. Hopi bon. Nos invitado laga nos kuminsá. Boris nos a kuminda bo? Pa bo reclama cu bisa cu nos ta drenta den lugar aki sin yama bo bon dia hombre. Nos un invitado persona cu nos aki conoce hopi bon, un amigo, un futbolista. Mi mester bisa mesora tambe prome cu nos sigui papia cu nos ta futbolista di e mesun epoca. Anto cu nos a hunga competi contra otro y a yega un momento cu hasta nos tabata Miembro den mesun ekipo. Nos ta miembro den mesun ekipo pasobra a yega un kaminda ku e ekipo ku ami a yuda funda ku tata esei a yega un kaminda ku su kupo a bira asina debil ku nos di wèl nos tin ku buska un otro un kaminda. Anto nos a bai Deportivo huntu ku e amigu aki. Mi ta. papia aki, mi ta referí aki na señor Ernesto Nechi Weimar. Nechi, bon dia. Bon dia Boys, ku tur bo oyentenan tambe. Saludos tur hende y un feliz weekend. Nos tin tambe huntu ku nos awe mainta den studio señor Rudy Cicilia, un di analistanan di Boneiru ku sa laga nos bisa tur tur kos di futbòl i otro deportenan tambe. Rudy, bon bini, bon dia. Bon dia Bubu, bon dia Chon, bon dia Nechi, bon dia Boris. Boris. Awe trobe mi ta den programa den ta prome bia. Sí. Den kere ta di dos a tres bia ku mi ta kaba den programa. I manera Bubo bisa ami loke ta di futbol na Antias i mundialmente mi kier sa tambe den esun ku ni mas tanta informashon. Sí, sí. No, no, nos ta gosa bo i nos sa tambe ku ora bo papia bo ta papia ku dokumento. Sí. Pasobra hopi bia den nos emocion nos tur ke papia naturalmente, tur hende tin lenga, tur hende por papia, pero ora ku bo no tin informacion korekto bo ta diskuti tin bia den bientu no, bo no tin dokumento, anto abo ta un persona ku a dokumenta informacionnan regardando futbol pa un largo tempu i te ainda bo ta hasié no? Sí, mi tin e awor ki mas di 61 aña. Ta bezig ku e kos aki, e informashon. No komo no ta haña fásil no, bai muchanan di awendia òf un hende ta hasi koki fásil di futbòl. Anto ta p'esei Kòrsou mi ta loko loko, nan ta bisando, nan ta bisando e ministernan pa tuma kontakto ku mi pasobra e informashon aki ta un informashon hopi balioso di Kmende di tur e futbolistanan ka a hunga entre otro Nechi tambe, nan tur ta den mi bukinan. Kmende ta un kos hopi balioso pa koki pasobra yama despues ku nos no tei mas, mi no sa kiko ta pasa ku e bukinan after kiko te informashonnan. Sí. I antes ta asina ta warda informashon. Awendia tin video, tin tur sort di manera ku kada hende ku nan telefòn nan ta graba kos, nan ta warda kos, nan ta diskutí pero E kosnan di ántes ku a tuma lugá ku si un hende no a kué dokument'é manera bo tin ei, ya el a pasa. Pasobra mi por bisa bo m'a hasi kiko, m'a hasi kiko, pero no ta skibí un kaminda. Sí, pasobra manera bo a bisa bo hopi futbolista mi a hunga bala pero nan no tin nada di nan, ke nan a wara nada. Anto kaminda no hende sa kon mi tabata hasi koki ke men di ke men di mi yega un futbolista mi sa amo mi menti nada anto mi mira su mira loke el a hasi of presta den mi bukinan ke men di ta un kos hopi balioso kon akinan. Esei ta berdad pasobra den den algun informashon ku mi a haña tambe durante e entrevista ta tin ku a mi a keda straño boka abri ke tin un potret di di su mes den e tempu ku e tabata presta. Anto esei ta danki Dios pa abo pasobra e sistema aki bo por ward'é hopi bon. Naturalmente e por e por kima den den un un edifisio laga nos bisa pero si bo ward'é bon e ta keda hopi bon pasobra awendia mes bo a tende diferente hende a bisa mi tin bia nan ta pèrdè informashonnan ku nan tin riba riba kosnan moderno awendia. Tin nan nòmbernan, e nòmbernan masha kompliká ku mi no ta kòrda, pero nan ta suponé ku ta bon wardá, pero ku nan faya un par di tempu e kos ta, e kos ta, e ta veeg, e ta sali. Anto, anto sor di kosnan asina bo tin ku warda nan bon. Kosnan mundialmente lo ta wòrdu wardá en bèrdat bon si, pero loke bo a hasi aki mi ta kere e kosnan aki tin ku wòrdu pone un kaminda sigur sigur kaminda ku nan por keda. Keda existi, keda existi. Bon sí, bo eigenlijk bo sa nunca no, bo ta sa di cas, bo sa nunca un copa pasa, sí, sí, Dios por laga nunca e no pasa. Pero ok, nos nos a papia cu nos dos invitadonan den casa, bo chon, e tres invitado cu ta pafó e cas. Sí, nos tin un invitado cu ta señor Frits Mersing. Nos e purba haña contacto cu ne, mi sa cu Boris a yega caba, e ta e ta cla, cu e por drenta den nos studio tambe awor aki, cu nos por tende. Si. Bien, bon dia. Bon dia, señor Frits. Señor Frits Mersing, bon dia. Abo, mi ta kere, mi tin cu bisa bon tardi p'e, ya nan a por responde mi bon tardi. Pasobra nos ta mainta akinan, pero ayanan ta tardi caba. Te na? Na Hulanda, Te na si. Hulanda. Frits Mersing, aki nos tin informashon tambe via di nos amigu Rudy Cecilia, tin su informashonnan tambe. Den entre cual tempo cu tabata den seleccion di Corsou y el a bisa mi tambe cu e conoce mas hende cu el a hunga den seleccion cune manera nos amigo Ruby Ruby Valentin el a el a hunga hunto cune den seleccion di Antillas. Mi sa con el a topa cu Nechi Wijman, pasobra el a bisa mi tambe el a conoce Nechi Wijman como linksbuiten di SUBT. Anto asina ey ora mi a conversa cu ne el a bisa mi y tambe ta un dje personanan cu ta miembro di Salon di Fama tambe di Corsou. E comunicacion, e comunicacion mi no sa ta kita e problema. Ta papiamento meneer ta papia chu? Si, ta papia papiamento bon. So bo ta bisa bon tardi, bon dia. Si, pasobra cerca nan e ora verschil no, ta dos or, nos a spreek af cu En ta tentando Boris? Ki ta e problema anto? Alo mi por purba yama bek riba mi. Si? Si, nos ta bay sigui, Boris ta trata wak cu e por drecha e comunicacion. Si. Pasobra mi ta kere ku ta un hende ku m'a aserká pa nos kòmbersá awe tokante futbòl, pasobra e tin tambe e eksperensia ku el a hunga no solamente na Kòrsou i Antias, e tabata na Guatemala tambe i el a hunga un par di tempu na Hulanda tambe, el a traha na Hulanda den e direkshonnan di futbòl etsetera. E ke men dici ke e tin informacionnan ku le por comparti ku nos hopi interesante. Ke men di mi sa ku Rudy por tin algu tambe di dje ainda awor aki ku por amplia un rato riba dje tocante di su tempo ku tabata den seleccion di Antillas. Kiko bo tin nota di dje pa nos por. Mi tin su e potret su na aña seis. Dos, nan a hunga weganan Centroamericano del Caribe y nan a gana medaya di oro. Ke men tabata un seleccion hopi bon anto ta un tiki di nan a keda na bida hina. Segun mi ta Frits Mersen ta na bida, anto mi kese Kadè Wilson tambe ta na bida, anto Yubi Richardson di Aruba. Anto ku Lito Rosal, Lito Rosal tambe, si. Anto e e selekshon aki tabata entrenador tabata Da Cunha, ku ta un brasilero, anto Sol Confesor tambe bai. Sol Confesor tambe tabata asistente direktor. Di Sol ta un di e grandinan den di komo entrenadornan ku a logra. Ku a yuda Boneiru tambe hopi. Si, a yuda Boneiru despues tambe. Ta p'esei anto Frits Meurs tabata e kiper estelar. Ke Yubi ta di dos keeper. E Yubi ta ta un gran di keepernan tambe di Antillas no. Si si kla. Anto tambe Fred Mertens despues ora despues ku nan a bai nan a bira e kampion el a haña un kontrakto profeshonal tambe di dos aña na Guatemala. Ke men di el lo a bala na Guatemala tambe. Si. Ta kon ta kon e ta kon para ku e komunikashon ku nos no pon e meneer Mertens pe mes. Bon dia. Sí. Bon dia, señor Frits Mersing. Bo ta tende mi? Hallo? E comunicacion no te. Comunicacion ta hopi odido. Ah, ta odido. Eh. Ah, ta con. Esaki ta jammer, pasobra nos a planea pe. Pero nada ainda, Boris? Aló? Señor Mersing. Señor Mersing, bo ta skuchando mi? Aló? Prome ku programa nos tabata tin kontakto, si. Si. Chon papi Pero, nebe mainta aki. Si. Laga mi purba via mi telefon. Por ta? Tei? Abo si? Señor Mersing, bon dia. Mi ta, mi ta skucha bo. Si. Mi ta skucha bo sa, mi ta skucha bo sa henter henter e programa. Ok, no, awor si, awor si nos ta skucha bo. Si, bo bo sa ta sku. Mi, nos ta skuchando Bo sa ta skucha mi? Si, awor si. Ok, Papia ok. bo no, papia bo no, nos ta skuchando, si. Bon bini. Si, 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 Bon si, bini. si, ya. Bon bini. Nechi. So, sobre mi, sobre mi. Nechi Hombre, Wijman ta un gran. skuchando. Nechi Wijman ta skuchando bo, Rudy, Cecilia tambe ta skuchando bo. Esaki okay. Suma traha su biografia. Bunita, bunita. Sí. E amo ku tin documentá totalmente di Antilles. Claro, Rudy. Exactamente. Maar hun kunnen mij niet zien, hè? E ta skuchaba si, okay. Papia numa. Papia numa, papia numa. Contento di mira bosan tur y a haber un dia muy importante pa futbol di Antillas, Kòrsou, Boneiru, Caribe, Caribe, Centro America, caminda Kòrsou hoy en dia ta wòrdu bon apoyá y rekordá di aquel tiempo. Exactamente. Sí, y awe ta un dia importante. Actualmente mi ta hañando, mi ta hañando felicitaciones y y tur soort di conseho di mi amigonan di Centro America, Mexico tocante nos seleccion. Ya, nos por use pa den futuro tur e consehonan cu nan ta duna nos. Exactamente, si. Henter Centro America ta cu nos. Sigur. Caribe ta cu nos. Sigur. Boneiru sigur sigur. Sigur sigur. Y awe, awe ta dia grandi. Aruba. Awe ta tur hende tin cu bebe Calpol pasobra ta djis aki. Caintura ta subi. Actualmente nos ta den leerproces, leerproces. Si. Si. Ki, ki. Wenchi, Wijman, saludo, Rudy, homber. Ok, mas mi ta contento di tende bo stem contra su contra Sitok. Antes, Mercy. Antes ta e zonido dje balanan ku bo ta tira mi ta atende. Ah, si, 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 si. Aha, contento di tende bo stem. Awor ta bira personal, es open. Si. Si, si. Si mi mag puntra no, ki edat bo tin awor ei? Awor su sei shornan, no no mi a kabia si 84. 84 i si si solamente kurpa e ker kitiké nan. Awel ami tin 85, mi a hasi na januari. Pero tin Ami a hasi 84. Te ainda e muchanan no ke kere ku mi tin e edat ei. Mi ta bisa nan wak hasi e 58 anto. Si, si. Bunita, bunita, bunita. Asina mi yu tambe ta bisa, e ta kere ku mi tin 84. Señor Frits, bo, bo, abo ku Wijman a yega e topa otro riba tereno? Sigur, sigur. Anto den e bon tempu, wij man, bo no kòrda dia Ken Ward ta bin bèk for Hulanda, Mooi Vicentina bin bèk for na, anto Polinet ta bai hunga den sito, bai den su sitio. Anto e di, e di nos a topa otro na vèlt di su, nos a hunga kontra otro, nos a gana, e dia nos a gana kuater pa unda mi ta kere, no. Si, si, si. Bon tempu, bon tempu. Bon tempu. Si, bon tempu ku. Rudy, bo ta coge eh, bo scribi esey nunca, bo scribi esey nunca. Papa scribi dia nos a gana su cuatro pa uno, pero ta un bon wega, bon wega, bon. E mucha jongnan, Gibi Dopsia, Hato, eh, eh, cu eh, Siliey, mi ta corda Carlos Regales, e team nos a tin djadomingo. Carlos Regales. Mi tin wak, mi tin wak den mi bukinan. Pasobra bo sa, mi tin tur kos di sup tambe no. Anto ta mi tin ta sup. Sí, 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 sí. A veces sufre el alma. Mi tin tur kos, ora sup pèrdè of sup gana, esa. Sí, sí, no, esei mi sa, bo ta un homber hopi, bo ta un homber hopi, hopi sincero, mi ta aprecia semper, pero. Sí? Pero Rudy, solamente ta tin un momento dado ku mas estoy bai den e diskushonnan, pasobra ta kòrda dia ta tin e problema ku FFK, anto mi di, bo mes, no, no, mi mi bai no rus, pasobra mi ta tin hopi eksperensia ku FFK. Ken aki, pero mi di no, laga bo stan so plei bringa e bataya ei. E bataya, el a kaba si. Of ainda tin bataya? No, e te ei, pero no, ya nos ta duna mas den awor ki ban wak. Ama, ama pone den ban traha riba e hubentut. E hubentut e aki, aki kuater, ocho aña ku nos por klasifiká. Hopi bon. Hopi bon. I sigui, i sigui. Alo? Si, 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 no, e te sigui. E te sigui. E sigui. E te sigui, e te sigui pasobra ami ta kere talento, talento tin tur kaminda pero ta sèn mester tin pa pa yuda e hubentut pone akademia di futbol, bo san tur ta e testigo. Awor aki ku esei mi sa bini, no e bringamentunan wak e hubentut, hubentut i tambe Boneiru. Nos tur aki kuminsá ke weganan sentro di den entre si ta posibel bin un akademia pa anti pa pa Kòrsou. Hopi bon. Eigenlijk Frits Kòrsou Un akademia di futbòl. Anto un pone un kaminda sea na Boneiru, mi ta kere pone mihó pone na Boneiru so algu fresku dushi. Bon air. Un akademia di futbòl i nan kaminda muchanan tur ta bai bai den siman anto dja anto dja sabi ta nan ta bin kas bek. Si, eigenlijk Kòrsou ta tene Dja luna ta bai bek. Frits, antes Bai skol. Kòrsou tabata tene e ta tin akademia di futbòl pero nan a stòp ya. Mi sa dikon nan a stòp e koe. Anto Mou Maria nan aki, Mou Mou Maria nan aki tabata yuda no. Nan tabata gana tur hende, nan tabata kompetí No, pero ami ta te e ami ta te esun ami ta esun ku ora mi a bin for di Guatemala profeshonal ku mi kere yuda Kòrsou, bo ta haña bo ku ami Un hungador profesional ta wòrdu laga for di selekshon. Hungadornan ku tin ku traha henter dia ta haña chèns si tur nan bon ya esei ta e problemanan. Esei Frits esei ta un di e partinan ku mi ta kere sigur sigur lo tin ku kambia e mentalidat e manera. Sigur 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 sigur. Pasobra mira kon fe nada por bisa fe fe tiki loke ku bo san ta tin e tempo ei wak kon bo a yega te Guatemala. Kon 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 bo a yega na esei? Kon e kon bo a logra yega asina leu? E problema ya bo no e e ta Rudy a bisa ta Rudy a bisa mi a bai mi a bai Salvador komo. E di dos keeper, anto den e entrenamentunan e periodistanan tur a mira mi ku bon, mi ta bisa semper bo tin ku tuma e kos na serio. Ora mi a yega einan mi a mira tur e periodistanan tur einan, anto mi di for den trainer mi di bo tin ku demostra einan ki no e pero den trainer ki bo tin den dje. Anto einan mi a kuminsá. Exhibí mi mes na bulada, na kue bala, sali tapa. Anto einan nan tur e ta tur e polis ta bini na mi kanto. Anto bon einan e nomber a keda desaroyá no. Anto e nos a hunga kontra Mexico. Anto einan ya einan ta e gran wega no ta kontra Mexico. Mexico a kaba bini for di. A kabe foi mundial 62 ku seis ocho hungador mundialista. Anto nos a gana nan dos uno. Anto e nan mai chance ta mane un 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 exibo mes e nan pa pa e mundo di futbol centroamericano y Mexico. E nan mai contract na Mexico, Guatemala, Costa Rica, tur kaminda por a bai. Mas mas si ke voetsport di Ergilio Hato. Mi entrenador. Ok. Um, Frits, bo ta un di esunnan ku konosé eh, señor Ergilio, Ergilio Harto, uh, ku nos ta yama uh, pante, nos, nos pantera negro, no? Pantera negra. Anto, anto, ki bo por konta nos? Ki bo por konta? Sí, kon ki bo por konta nos kon bo bo relashon ta ta kuné durante bo tempu? Ya, respet, respet, respet i bai wak e hunga, papia kuné. Anto e ta e ta yama mi, bo ta mi yu. Esei ta yama mi. Un kos mi ta kòrda, un kos mi ta kòrda bon bon. Nos tabata huntu den Deportivo Cali un tempu. Anto e tempu di anto m'a bin bek for Hulanda. Anto anto e rei e e dirigentenan di Cali ku mi abo ta bai den gol. Anto Horilo Horilo a bin e momento ei. Horilo a bin pa tambe pa hunga. Anto nan di ku mi Frits abo ta yunga. Mi di ku nan, mi di ku nan, ata Orili ei. Nan di, no, no, Orili no ta bin tren. Mi di, ha, mi ta mester tren. Bo kon bo ta kere mi pa mi ta laga un hòmber laga sinta banki anto bin den segundo tempo? Mi di, no, mi no ta hunga mas. Anto Orlando bai hunga anto afo segundo tempo. Pero m'a comprende cu Olirio tambe ta un bon gran hungador afo riba tereno no. Si nobo nobo m'a tende un pida di e historia caminda cu e tabata un bon. Mi scucha awor ey. Awor ey m'a. E tin eso e transmision tin un e transmision tin un feedback e transmision tin un feedback. El a drecha awor? El a drecha awor? Awor ta mas mihó, si. Si. Bo a komprondé ku Hato ku tabata un un gran futbolista pafó tambe riba tereno, no den gol. Esei tur hende ta lubida. Puntra Wijman, puntra Wijman. Oriri por hunga delantero, rechtsbuiten, linksbuiten, defensa, medio campo. Keeper ta tin Si. Wak ki mi ta bisa, wak ki mi ta bisa. Ora un gotor yega na tren sigui komo trenador, e puntra mi, Meneer, mi ke un mi ke un mi ke un keeper. Mi di, No, bo no mester, bo mester ta un futbolista. Paso ta un un esei mi a siña ora mi a yega Hulanda, no, ku un momento dado mi mester a saka bala. Ke men ora un duro skòp ta keeper ta saka. Anto mi mester bai siña kasi un siman largu bai train skòp bala. Skòp bala links, rechts, zuiver. Saka, saka un adó. Ora bo haña bo un, pasobra futbòl ta un kontra un. Un un tambe ora un ador ta bini riba keeper su so e tin ku pasa bo. Anto bo ta siña defende bo mes i abo tambe mester skake. Ke men pa ami awendia lo m'a bisa tambe den un entrevista ami un keeper pa mi e mester kapitan riba vèlt. Pasobra e ta dirigé henter e wega e tin tur e tin tur e bista. Sí. Asina mi ta mira henter e desaroyo. Mi, bo por bisa mi filosofia di futbol. Sí, esei bo ta mira tambe Frits, awendia ku bo mira weganan profesional, bo ta mira ku e keeper tin tin abilidat ku su pianan hopi bon. Pasobra ta mi mi mes a lanta tempu mi tambe kuminsá hunga bala mi ta mira keeper ta ku su mannan ku su konan so e ta por a traha drechi. E ta por a domina un bala ni ku pia ni saka bala. Ke mende awendia e esei a para bira un sistema ku ta asina nan ta hungando. Ta desaroyo nan. Anto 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 ami ta ta gusta mi ta ta gusta hunga bala. Dor ku mi ta ta mi no por a hunga nan manda mi den gol. Pero mi ta ta gusta hunga bala skak hinka gol. Pero despues mi bai den gol anto mi ta tin e habilidad pasobra mi ta hunga basketball tambe. Mi ta tin e ku e bala ku man tira hunga baseball bo mesa shortstop bo dal un bala chikito den mi ta bula ku e asina. Pero Frits. Asina mi ta ku e bala di baseball. Si. Papiabo. Asina mi ta ku e bala nan grandi tambe. Si. Pero mi ta tin un pregunta, por ehempel, bo no ta tin miedu den gol ey ora bo topa cu hendenan cu ta score bala duro ey, ta con bo ta traha cu e bala ey? Ami ta tin e suelto, mi ta tin e suelto di un den nan team, den nan team. Desun, desun ta score duro, no contra dje. Paul Martel, Paul Martel. Paul Martel, Mooi Mooi Vicentina, a bai Hulanda tempu dia mi a kuminsá ta tòma ku ta tira masha duru. Mooi Vicentina. Paul Martel. Eddie Loran tambe. No, Eddie Loran ta tin Eddie Loran ta bini e tin e ta ku punta pia. Punta pia, sea, e ta skor punta pia. Bon, su si. Oh, ku Calulo, no, ku Calulo tambe, Calulo Comenencio. No, pa Kòrsou ta e tèkniko, e tèkniko, e ta kon bal, e tènis bal, e ta fe ora e sali, e ta pasa, e ta pasa na vèlt di Mundo Nobo, kada bes ta e ta kon dje bal e tènisnan. Si. Anto e ta biba den Mundo Nobo, kuné e ta bai. Hopi dominio e bal ta tin. Tene el área, tene el área. Ami tambe ta bai vèlt di Mundo Nobo, kada un bal e tènis ku kai. Mi ta kue bai kas kuné. Mi ta mi ta mi ta bisa hòrta, pero mi ta fi'é. Anto mi ta bai un abalero ku mi rumannan den tereno. Asina asina ta futbòl. Bo mester tin e e e kuriosidat pa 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 e wega, e disiplina i e manera mi ta bisa e commitment. Bo gusta e kos. Frits, nechi mi ta bai papia awor aki tende ki a mas sali ku Pedro da Cunha anto kiko el a bisa mi el a bisa mi anto bo mes sa nan no por papia e idioma di nos no señor usted señor Wegman usted va a llegar muy lejos porque usted tiene la llave ke llave señor. E llave ku usted tiene es su disciplina. Usted va a llegar muy lejos. Y m'a yega hopi leu pasobra m'a sali tres bia ku seleccion di Antillas. Mi ta corda semper di e palabra ei. Ta cuanto aña pasa? Fe aña seis, cuater el a bisa mi cos ei. Bon? Hopi bon. Mi no scuche, mi no scuche bon. Ah, awor si? Boris. Si. Aló? Er is problema. Aló, aló, tin un problema ke. Pe, e komunikashon a kibra atrobe. Ta skuchando? Mi ta kere desaroyo di internet. Mi ta kere. Nos no por hasi nada ke esei. Awor si? Aló? Awor si? Nee, ik zei, je hoort hem wel een beetje gekraakt. Okay. Ja, dit is een storing. Elastro. Dat doen we niet altijd. E comunicacion. Momento asina aki. Si, nos nos lo wak e comunicacion ta bin bek. Ta yama bek, ta yama bek. El a kibra completo? Eri nos ta, nos ta yama bek, anto eri. Mi ta mira Rudy tin bastante e informacion di Frits Mersing. E ta den aire? Sí. Sí, aki nan nos ta mira. Sí, aki nan nos. Awor mi ta scucha bo mihor. Ok, awor aki, awor aki nos ta. No, no, no ta scucha bo, awor mi ta scucha bo. Sí, nos ta mirando bastante informacion cu Rudy tin di bo, hopi potret. Hopi informacion anto hasta di e hasta di e salon di fama cu tur eseinan mi ta mira hopi informacion akinan balioso cu nos lo tin. Jammer cu nos no por pone tur riba pantaya pa por mira pero nos tin nan. Pero otro siman mi ta keda pidi bo cu si bo tin tempo pa otro siman den mesun ora na asina aki cu nos tin nos programa pa otro siman e ora nos ta invita señor Ruby Valentin ke por bini den studio tambe anto ke por combersa ke por combersa cu bo pasobra abo cu ne ta bon amigo bo a comprende bo a yega contami un par di cos di dje tambe cu con disciplina con disciplina. Con disciplina e tabata. Hombre, hopi disciplina. Ta semper respet, hopi respet p'e. Si. Y nos dos ta padvinder. Aha. Bosa, bosnan a bai hunto. Nos dos ta padvinder. Si? Ki bo por conta nos di esei? Eh, ami ta tin mas, no. Es, e, e si, e si a bisti su uniform. Na na El Salvador. Ah, si? Ame lo bida mi uniform di Pathfinder. Ese a bai ku di dje. Aha. E ta, e ta hopi disipliná den, te ainda mi ta kere e ta un persona hopi disipliná. Gaya. Si. Pa motibu ku Gaya. si bo ke, si bo ke hasi bo deporte manera mester ta, bo mester tin hopi disiplina. Esei mi ta kere lo, lo, lo ta e parti ku mester tin. Esei ta sigur, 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 sigur. Si. Ki. Sigur. Lo, lo, lo mi apresiá ora mi bai Kòrsou, mi bishitá bo sta na studio einan. Na Boneiru. Anto pa nos por kòmbersá mas. Cara a cara. Ok. Mi ta kere nos ta bay despedi di bo un pa awor aki, anto pa otro siman mi ta kere nos a purba yama bek atrobe mesun momento ku nos por kombersa e ora ku señor Ruby Balentin. Sigur, sigur. Por ultimo, bo ta bo ta riska duna nos un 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 resultado un resultado pa Kòrsou pa awe? Bo sa, bo sa mi gran amigu, bo sa kita e problema, no? Ami ta wak e e e e weganan aki kon un leer un leerproces. Sigur. Une? Sigur. Anto Dick Advocaat a bisa esei. Pa kompara e futbol ku tin awor aki mundialmente, nos ta amateur. Claro, sigur. Nos ta amateur, pero sin ta nada. Nos ta kòrda mi mes no por a skòp un bala ora mi a yega Hulanda komo kiper. M'a siña i m'a mira e balor ku bo un kiper mester ta un hungadó di futbòl. No hende pa para den gol. Bo ta konta asina ki nos tin anke hungadónan ki ta hunga na Europa no, si bo wak e weganan aki no ta di alto kalidat. No ta wega ku kita. Tur e hungadónan ki ta hunga rònt mundu. Anto nos ta bini ku un par di hungadó ku nos a nos a yega e pa e e e podium aki masha masha grandi mes. Ami mi ta ta un kos masha grandi ora mi a Kòrsou hopi mayor no. Pero esaki ta e komienso pa no hende no komprende mi malu. Klaro, asina ta. Esaki ta e komienso. Awor ki nos ta pone pa ami pone un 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 akademia na Boneiru. Kaminda tur hungadónan di Aruba, Boneiru, Kòrsou ta bini na dos siman largu despues ta bin bèk. Nan ta buska trenador di tur kaminda pa yuda nan. Sigur. Señor Frits, masha. Anto mi ta ke tambe pa otro trenador trenadornan di Latin Amerika bin duna kurso. Ok. Duna no solamente Hulanda, Hulanda, Hulanda. Futbòl ta di Hulanda, futbòl ta di henter mundu. Sigur. Señor Frits, nos ta gradeci bo, nos tur tur den studio awor aki ta gradeci bo, henter Boneiru ta gradeci bo tambe por e rato y ora cu bo a duna bo pensamento. Y mi ta kere cu nos cu nos ta bay termina e conversacion cu bo pasobra nos tin cu sigui e sobra tempo aki cu nos otro invitadonan. Y pa otro siman cu Dios poder mi ta kere nos a bolbe haci un contacto. Mi tei, mi tei. Mi kier dor cu e contacto kibra mi kier a ripiti, mi ta gradici nos tur aki den studio ta Boneiru completo ta gradici bo tambe pa bo momento cu bo a duna pa conta nos algo. Nos tin hopi informacion di bo kinan, pero otro siman cu Dios kier nos ta sigui cu un parti cu nos tin cu haci cu bo hunto cu señor Ruby Valentin. Tur kos bon? I un felis atardi seka boso na Hulanda. Ta ok? Ok. Masha masha danki. Esei tabata señor Frits Mersing, un persona ku a militá den selekshon antiano i hustamente un persona ku di Boneiru ku tambe a militá den selekshon i huntu kuné ku ta Ernesto Weimand akinan ta p'esei ku nos a hasi e yamada ei pa e persona ei por a kòmbersá un tiki pasobra hopi di lokenan ku nos ta mira awe Nos no sa kon a trata antes, pasobra awe tin video, tin hopi kos ku ta djis bo ta primi un kònòpi, bo ta drei, bo ta mira, pero loke ku e persona ke hasi, loke ku nan a logra, hopi nan ta riba papel, nan ta un kaminda. Anto, grasias na Dios ku huntu ku nos aki nos tin un persona ku semper su bida el a dediká su mes na nota loke nan ku a sali den un prensa. Anto, ya, awe nan ta den un buki asina grandi, manera. Nechi a pone un di e bukinan mi dilanti ki Nechi tambe tin un buki masha diki pisa aki, kaminda ku ta mira el a el a militá den e ekipo di Kòrsou SUBT, anto mi ta mira e nòmber di e su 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 koleganan di futbolista di den e tempu ei ku ami ta mira akinan tin Paulina, Mi sa ta kua Paulina si. Edgar Paulina. Eh? No, Paulina de Kòrsou. Ah, no Edgar Paulina. Ok. Papel de Mike. Paulina, mi ta mira Morty Meulens. Willem. Morty ta tata di Henry Meulens, ku ta un beisbol. Ah, bon. Morty, si. Wilhelm Kenworth. Si, sa mi konosé si, konosé bon. Eddie Vlinder. Edgar Meulens y Piqueur. Nechi. Papacito Piqueur. Papacito Piqueur. Papacito Piqueur, Nechi Weyman. Dal. Shoy Dal. Shoy Dal. Henny Martes. Jopi Tilman. Boneriano. Boneriano, si. So mi conoce un otro Jopi Tilman na Bonaire aki. Si. Si. Di Oranjestraat. Ah, ok. Well, de sun kuma sinta den klas hunto kuné. I Boy Martes. Boy Motor Martes. Pa nan sa kuma hunga den e ekipo di SBT e tempo ei. Hopi bon. Si. Ai ta Aruba A pone e kos ei. E gaya e kos pasobra e e ta trahando riba su segundo buki awor aki. E buki un buki tremendo. A bai na Aruba no, so e super bai na Aruba di. Ah bon. Awor Nechi un un kos ku mi ta nota ku nos a papia di dje di abo pero akinan segun mi na Kòrsou tambe lo sosodé ku abo hunga huntu ku Frank Boekhout. Sí, Frank Boekhout mi a hunga huntu kuné, sí. Pasobra dor di Frank Boekhout, ora el a bai hunga den sub, anto el a bisa nan e tin un amigu na Boneiru ku tambe ta hunga bon futbòl. Dor di dje mi a bai i nos a hunga huntu. E promé wega ku nos a hunga den SUBT tabata kontra Leon Colombia. I Frank tabata un hòmber poderoso di ku e pia robes, no? Riba riba links, masha hopi duro tabata ta skòp, si. E ta esi. Ok. Si, no, no, nos a kòrda riba dje komo, komo ku nos sa di dje di Boneiru aki. Si, di Boneiru. I hopi aña pasá ora mi a bai Hulanda mi a topa ku nenan, nos a kòmbersá un tiki tokante di e futbòl. Awor ke mi tende ke ta den un tehuis na, na. Si, na Hulanda. Na Hulanda, si. Ya, ta asina i ta, ta den direkshon i nos tur a bai nechi. Pero un kos si ku mi ta kòrda tin awor aki nan. Ku mi bai dos aña pasá mi bai Colombia bai hasi un check-up completo di kurpa. Enton ora mi a kaba mi di ku Robert mi yu tende ki mi yu papi bai check rudia. Ora ku mi a yega serka e dokter e dokter di ku mi bai hunga bala. Mi di ku si mi a hunga bala sinkuenta aña largu mi a hunga bala. E di anto bo rudia ta limpi limpi nunka mi di ku nunka mi no opera. El a puntra mi, Kiko bo a hasi ku bo rudianan aki ta bon? Mi di kuné, Lokual ku mi a hasi ta kuida. Ora mi a haña un sla, mi no ta sigui move. Mi ta keda laga e rekuperá, anto despues mi ta wak ta bisa. El a wak mi rudia, tur dos mi rudianan el a wak limpi limpi. Ke mi rudianan bon bon awor ei? Sí. E hombre necio, bo tin, bo tin, bo tin un bendicion, pasobra nos aki sinta asina. Sí. Sé que nos aki lo tin aki, lo tin nan cu dos operacion nan cu otro cu ta, ta gasta. Tambe bai Colombia pa e asunto di rudianan aki anto ya. Ya. Pero contento cu nos a cana bai binti ainda si. Sí, ta si. Rudy. Ta kon nos ta bay sigui ku awor aki bo ta den un temporada ku bo tin asina tantu informashon kaba pero e informashon ei ta kon e ta bay kiko lo bay bira di dje manera nos a papia den e parti inisial. Ya. Ora un hende bisa mi eigenlijk pa eigenlijk laga un hende pa kuminsá digitalisá nan pero ta un trabou basta un trabou. Ta kuantu di bukinan ki bo tin? Wanneer bini pico trinta show hopi mes. Ayera mes. Yo creo que no tanto. Ayera mes pa bis'é. Ata ainda tin tin potretnan ku mi tin ku pone no. Ku den buki pero e buki nan tambe ta kosto no. Claro. Si abo kumpra buki nan tin ora nan ta den trinta kuarenta buki nan dòler nan no bira kita. Bukinan ta caro. Pero pero e dedicacion cu bo ta bo ta hinca den ta hopi tempo Sí, ke men di hopi anto tempo. anto no wak pa busca informacion ta dje tanto problema pero pa bo verifica ke men di ora cu bo baña un informacion pa bo controla cu ta pasobra awendia tin hopi cos nan ta yama fake fake news Fake news. ke men e con ey bo tin cu verifica nan bon anto Mi ta mira den bo informacionnan bo tin hopi cos di corant. Sí. Anto e temponan aya ya el a sali den corant, hopi hende ta mira e si tin un cos robes e ta e ta sali na cla mesora. Con bo ta haci esey? Ki ora bo ta haci esey? Boso bo tin cu drumi, bo tin cu landa, bo tin cu traha. Ki ora bo ta hinca tempo den esey? Ya, mi tabata hacié. Di mes mi a kuminsá hasié fe tempu mi ta bai skol. Mi tabata hasié despues mi bin for skol ora di korant sali òf despues mi bai futbòl e siguiente dia ku korant sali mi ta kòrt'é plak'e. Mi tabata tin mi tin informashon di Kòrsou, mi tabata saka di Kòrsou, Boneiru plus Aruba. Anto tres. Anto plus despues Mi a cuminsa haci internacional ami. Anto internacional pero e ta bira hopi no. Si, demasiado. Si, demasiado. Mane awor ki por siman pasa, dos siman pasa un meneer di Corsou di gobierno di kico e ta ke informacion di stadion di Rif. Anto con stadion a yega na stadion di Rif, ken de con e weganan a hunga den stadion di Rif, mane mane Pele a hunga den stadion di Rif cu Santos. Hopi hende no sa. Men tur e informacion di Matunele, anto ya, continua cu na mesa via via la bin la bin haya mi no mi mi number, anto Matunele e informacion. Si. Awor aki con con bo ta haciendo cu acumula tur e informacion n'e momentonan asina aki? Awor ki ya. Nan ta e wanta su bista. Ma mi tabata traha se, mi ta traha biografia di tur e otro dia deportista. Anto pero un esa dor mi a dia na mi mama ke kone asina mi a wanta un tiki. Si. Pero bo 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 bai bo di bo sa di bo computer bo pasa tur loke nan ku antes bo ta hasi. Si, bo ke via computer bo buska hopi informacion no. Si. I bo mes por sigui traha bo kos. Pero tin hende ku tin informashon ku no tin manera pa manera Valdemar Macho mes a traha skribi buki di Kòrsou anto e meneer di Aruba hopi nan ta ami na tabèl punta pa informashon manera mi mes a koregí hopi e buki di Valdemar tin un pamia ku tin tin un par di kos ku no ta klòp asina nan ta mi tabata koregí mi a koregí nan kende anto ta bon pa usa informashon bon pasobra mañana ora nos no tin mas Pa e hubentud sa e informacion corecto no. Mane tu hopi hende ta bisa mane Young Colombia, Young Colombia bira hopi biaha campeon di Caribe, pero segun tin hende ta kere ta campeon di Concacaf nan a bira. Dispensa. Oyente, bon dia, bo ta di aire. Bon dia, feliz djasabra. Aha, igualmente. Mi tin un un pregunta pa e meneer Rudy Cecilie. Por ehempel no, si tur e konan ku e tin documenta e por pone nan den un computer paso si bo mira bon Papel ku ta kos ku ta kumsa pèrdè koló despues hopi aña ora tin chèns ke por kumsa garna. Awor e no a hinka nan den un file di un computer? Pasa bon dia. Esei mes bo a menshoná pa bai digitalisá nan esei nan ta bisa. Sí. Pero ya tin nan mi tin a wardá tin nan ta nan ta Nan ta hopi bon. Hopi hopi bon. Hopi bon konservá. Mi tin kos di Ora bon, fe aña cincuenta y pico, sesenta y pico den e buki. Anto ainda bo por lesa, ainda bo por lesa nan. Pero tin nan ta bai atras manera manera esun nan mira ku ta bai komo ta saka un kopia di nan. Pa mi pa mi pa mi tin un e kopia bo ta keda want'é mas mihó no. Awor di Boneiru aki nos tin un persona ku nos ta ke militá den ekipo huntu kuné ku ta Orlando Yanga. Elan Yanga tambe a hunga den selekshon di Antillas i asina leu ku mi por kòrda tambe a sali ku den selekshon ei. Pero niun kaminda mi por hañ'é. Mi tambe a buska, mi kasa un manera pa entra mi ko'i tambe mi no haña informashon di dje den selekshon no. Mi sa ken haña e ta. E mester ta entre 62 pa 66. Ta kuater aña e ekipo ku nos a funda ata esei tempu ei a funshoná. Anto ta durante e periodo ei ku Confesor ta na Bonaire aki e lan a funshoná. Mi sa ku Nechi por ta kòrda ku Orlando Yanga tabata den selekshon di Antia i ku el a sali ku e selekshon ei. Pasobra sol, segun mi, den temporada ei Sol tabata esun di mas grandi den den Antillas ei pasobra esa na transaccion di Kòrsou ta tin seshon Kòrsou por nan mester un ku ta ken traha e seshon di Antillas. Exactamente. Anto ku ora ta tin kaminda ku Sol mes a gana tur seshon Kòrsou mes i Bonaire a forma seshon di Antillas. Mi ta buska e nòmber mi no mi ta un kos un seshon mi sa ku Goyito Winklaar a hunge aden. Aunga ke mas di Boneiru su hende chikimi ta el Elio Flores Sí. tambe ta den Shaki Lies Bernabela. Bernabela Shaki Bernabela. Si, e nòmber ei esei no si ma bisa ku un awa den selekshon. Awor dje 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 persona ku Buis ta menshonando di dje Orlando Yanga, Buis Buis sa no ta esei pa kuminsá awor aki por ta tin mas hende ku lo sa ku a por ta kan hunga kuné tambe no ta esei pasobra por ta e dia ei por ta e kamera dje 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 e korant lo no ta funshoná bon e dia ei por ta den bai e dia ei tampoko pa saka pòtrèt ni nada. Temporada mester temporada di Ruby Valentin. Bo ta komprendé ke mi a disi aki tin hende ku sa awor tin si lo tin mester tin mas hende ku sa. Si tin hende ku sa. Anto lo tin ku bai wak manera pa haña e e informashon ei i hinke kaminda mester ta. Awor e buis ta papia di of ta ken a bisa cuenta di papel ta ah e oyente a bisa cu papel ta ta daña cu kico cu tor e cosnan moderno aki ma tampoco di mi a tende cu un dje cosnan super moderno mes a faya Crash. A perde e palabra cu buis a bisa ey cu di crashmento cu con ey ke men di ta un aparato super moderno Ku sina tantu kapasidat ke poko bo a komprende ku el a sende un dos lus a sende bisa nan tene ki bo a yega aki ku pa yena aki ke men di mester kambia mester hasi kiko nan a tarda kuné el a crash awel e kosnan aki mi ta kere. Mi taba kumpra un un kos asina un mucha muher bisa mi kumpra e kos asina enton busca modo di pa bo tin un si un algo daña si e computer daña Bo ta bula bo tin den e otro banda pasobra bo tin ya kos den computer anda Si ami ami tin ami mes tin diferente dje kosnan nan ta yama nan external drive pone ei nan ta pone yu chikito pa mi ta mi kasá sa kon ta mishi ku nan kon ei paso Mi di miedu di perde konan ku pasobra bo perde nunka mas bo dañ'e. Ke men dice ki esakinan mi sa ku lo ta den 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 kaha fuerte nan lo tin ku warda konan mientras tanto nan ta asina aki. Nos tin oyente? Oyente bon dia bo ta den aire. Ah den pito aki. Si. Mi tin un un conseho mas pa e meneer Cecilie. E por plastifica nan tambe no. Ah ta asina la haci. Ta asina ti. Si. Ta asina ta. Ke men di masaka tin nan ku mi mira ku ta seka di daña, masaka kopia di nan no. Pero ta hopi abo bai kopi hopi no. Anto bo ya sa kopi abo ki ta xerox tin anto kopi ta barata no. No, mi mes a mi mes a kopia. Anto mi hende yuda mi ei kila mi ta haña un kos asina aki mi ta mi ta warda informashon di Boneiru tambe ku un esta un hende di Kòrsou mi a bisa ei kila. Gobierno of un kiko si mester mester yuda mi na mi mas ke ta algo pa mi ku mi e komo koke no komo balor mi ta hasi ane ane mi tin doko prome ku mi sera nos san sera aki mi tin doko mas e tin mi ta bringa pa Boneiru pa Boneiru saka un buki di futbol pasobra awor ke Kòrsou tin su buki futbol Aruba tin su buki futbol Boneiru no tin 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 un buki futbol historia di futbol di Boneiru anto mi a kuminsá skibiele pero nuene no ta hasi kambio. Pa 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 bisa mi ma kusa skibi ma stop paso ma topa un hende den stadion un hende di ki e di ku mi ta un un tin nodi pa tin e buki di pone ami sinta ai ku mi tin un ami ta straño un hende bisa mi ku asina anto anto doko ta e salon di fama pa homennan ki ta homennan ki ka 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 presta pa Boneiru e ta jammer. Ku tin un salon di fama na Boneiru. Ami ku ami ku Robbie Robbie Domacassé ta brigando masha dia pa tin un salon di fama pa Boneiru. Anto mi ta haña e mi e koe mester bini pasobra yama tur e hòmbernan ki nan ta nan ta bira grandi anto tur ta bai sin un salon di fama sin no sin gana un salon. Te mi bisa Endabon mi bai Endabon mi a papia ku Endabon. Ma kere ku enda bon lo sigui kuminsá kume i kone kone despues nada mas. Mi kasa pasa manera kuater sinku aña pas ku mi tende nada mas. Te mi a tende ku ken ta bezig kuné gobièrnu no sa sinta ami ku no ta den un grupo ami ku Boy Antoine aki pa bin kuné awe tambe. Bo ta wara nos sinta nan a para nos. A para nos pero no hende un sali. Pa sigui ke kos. Anto e informashon tambe tene. E informashon tambe tene. Pasobra mañan ku mi no, ami no ta ei mas, nan tin un informashon ke tabata nos leyendanan di Bonaire. Sí. E kos ku mi por bisa ta ku e manera ku e kos a bai tempu tabata poko. Mi ke bisa usa e nòmber bruá, pero e no tabata pone den un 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 struktura manera ku e por kana. A bisa esaki ta tine, esaki ta bai hopi dje, esei esei e bisa no, ta esaki ta bai hopi dje. E kos ta e kos no ta pará stabil. Anto tur hende ta drumi wara un ratu. Anto e kos ei. E kos ta bai atras. Pero tempu ta warda bo, e ta sigui bai. Chon, ta kuantu aña ya no gasta mester pasa un kuater sinku aña pasa ku nos no tabata sinta. Mas, mas No, ke si ta esei, mas. mas ke esei. Pero jammer, te a bai Aubrey Sealy, Elias Bernabela. Aina keda amo nan aki, a keda a keda ku ke mi su Shaki, Shaki Bernabela ke gana medaya, no e sangre, pero tambe a gana medaya di plata den Centroamericano del Caribe. Pero e hombernan tur ta grandi. Anto anto no papia mes di dirigentenan, dirigente manera ke mi su tin hopi dirigente tin, tin Ruby Valentin mes ku tambe ta normal ku tambe ta dirigente, tin ke mi su Alipe Gulu, si. Ke men di e homber ei mester nos salon di fama. I nan ta, i nan tambe ta, ta, ta riba ochenta segun mi. Sí, tur ta grandi. Anto, ainda nan ta papia, ainda nan ta papia na tino. E kos ta great pa e homber ei na bida, no? E kos ta great pa e homber ei na bida, e, e rekonosimiento na bida. Esei mi ta bringando p'e masha dia, pero mi ta, e bos di mi yega shel ainda. Mi sa ki dia e bos ta yega shel. Mi, mi mag, mi mag bisa algu? Sí, sí, sigur. Pasobra ke men masha tempu tur mi kasá bisa mi, pero dikon nunka nan yama bo bisa bo un kos. Un par di dia ku el a kaba bisa mi e kos ei, mi a haña un invitashon di Andy Bon, kaminda ku mi a traha tambe. Invitashon nos tin ku bai hotel tal i tal dia, tal i tal ora. Anto Jubis Valentijn tambe a bai na haya. Nos a bai sinta ei den nan basta hende. Mi di mi ta keda sin bai. Ora ku nan a yama Hubert Valentijn, Jubis Valentijn. Nan a yama Jubis Valentijn, despues nan di ya e segundo persona ta Ernesto Nechi Weyman, awel mi kasá a dal un gritu, Por fin nan a kòrda riba dje! Mi kasá a haña masha aplauso. Mira kuantu un hunga futbòl, pero nunka. Ende bon a duna mi e honor ei. Awel mi a keda masha kontento. Subi e style, subi e style. Danki tur hende ka bati man pa mi. Mi kasá tambe danki. Ok. Pero, pero. Pero mi bin kaminda ku e potret den mester tin e potret di e homennan aki den un potret mira mayan e yu di mi yega si bisa hey ken tabata nos baluarte mi mira hey Nechi Weyman bo mira Elias Bernabela, Shaki Bernabela, Helio Flores, Alipe Gulu, pa mira Aubrey Sealy, ke men di homennan grandi. Anto hasta e refnan, no papia mes di e refnan ku grandi. Ta great pa tin nan potret den un den un lugar asina. Pero mi ta kere manera nos a kombersá aki mas hende ta tende, pasobra e programa Beco ta bon. Skuchá tambe. Mi ta kere ku nan por tin, pasobra ta dor di papia asina aki. Tempu di Nechi su tempu. Bo ta haña ku bo ta sende lus serka otro hende ku tin otro idea ku si por logra. Ke men dice ke ta asina aki nos no ta pèrdè fe speransa, pero e kos ta yega na e debido tempu ke mester yega. Pero den esei manera ku ta papia chon, un hende ku tabata ke bini kuné tabata diputado E no dura hopi. Diputado Hans Els. Hans Els tabata ke bin ke Salon di Fama, pero bo pensa Hans Els no keda hopi komo diputado. Anto despues a bisa ku hende ku nan ta bezig kuné, bezig kuné, bezig kuné, pero e bezig kuné, e bezig kuné ta drumi na soño. Wèl. Masha dia na radio aki nan mes den programa aki nan ta leta na radio ta bisa mi ku Rudy masha dia ta bringando pa salon di fama pero mester ki dia diputadonan ta lanta fe soño pa buska e informashonnan osea ami tin e informashon ken tabata e leyendanan einan ke presta pa Boneiru anto despues ku minta ei mas. Ta ora nan ta haña e informashon, e yu e yu di nechi nan e bon tin nada pa mira. Ey, mire, mi tata den Salon di Fama, kon asina. Sí, no, pero mi ta spera ku awor ku si manera bo a papia akinan Rudy ku e Salon di Fama ei e lo bai bira realidat. Mi ta gradisí abo, mi ta gradisí Nechi pa boso tempu awe mainta pa boso a bandoná boso kama pa bin pa nos a kòmbersá i nos ta yama masha masha danki na señor Frits Mersing ku tambe a partisipá den e programa aki fe un distansha largu na Hulanda kaminda e ta konta su pasado Riba e tereno di futbol, anto pa aki rato ora ku tin e blue wave, hendenan ku tin preshon nan kòrda bebe nan remedi pasobra nos no sa kon kos lo bai bira. Anto nos tur ta desea lo mehor pa e selekshon di Kòrsou ku e e wega ku nan tin ku bai hunga lo bai sumamente bon. Mi ta gradisí Chon, mi ta gradisí oyente i esaki ta beko pa e siman aki. Te otro siman ku Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa eduká.